Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Mơ̆ng črăn 20, glông 1 truh pơ 10. Tơ hrơi tal sa, amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat prŏk mơguah, lơm dŏ mŏt, hăng ƀuh boh pơtâo tơglung laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo, tŏm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Anŭn Pêtrô tơbiă tŏm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơ pơsat, dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ hmar hloh kơ Pêtrô. Anŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh bơnal brang čăm lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui tlôn truh mơ̆n, ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh bơnal lui ƀơi anŭn, samơ̆ siam klôm akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tŏm bơnal ôh, samơ̆ čơlit lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơm anŭn, pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyuadah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai, Yêsu Khua amra tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui glaĭ pơ anih gơñu dŏ. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơm hrơi Khua hơdip glaĭ. Yêsu Khua hơdip glaĭ laih. Haleluya. Hăng Ñu hơdip glaĭ. Tơdah ta tui Ñu, ta mŭt hrŏm hăng Ñu, ta lui ta pô mŭt hrŏm hăng Ñu, ta amra hơdip glaĭ hrŏm tŏm Ñu mơ̆n. Hơdip glaĭ mơ̆ng tŭ tă anai, ƀu djơ̆ dŏ tơguan truh pơ ta djai ôh. Phŭn mă mơ̆ng tŭ tă anai. Hiư̆m ngă? Lơm ta mŭt đaŏ, Jua Adai jing brơi laih kơ ta. Lơm ta tŭ pơñu, lơm ta tŭ Jua Adai pơsit pơkơjăp, lơm ta nao jơnum hơduah, čơkă tŭ drơi drah mơyang Yêsu Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Amăng lu gru mơyang anŭn, Ñu brơi nanao. Hăng tơdah kar hăng ơi Paulô laĭ amăng hră Rôma črăn 8. Tơdah Jua Pô pơhơdip glaĭ laih Yêsu Khua mơ̆ng ƀing djai dŏ amăng gih, anŭn tui kơ drơi jan gih amra djai yua kơ tơlơi soh, biă dah Jua Adai anŭn pơhơdip glaĭ laih, pơhơdip glaĭ mơ̆n ƀing gih. Yua kơ Ñu brơi kơ gih jing tơpă. Tui anŭn yơh, ta đaŏ gưt, ta tui Yêsu Khua, anŭn yơh Yêsu, ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta. Kơyua dah tui amăng hră Rôma črăn 10, glông 9, ơi Paulô hmâo laĭ laih: Tơdah ih pơrơđah ƀơi amăng bah ih Yêsu Kristô yơh Khua, hăng tơdah amăng pran jua ih đaŏ gưt sĭt nik Khua Adai pơhơdip glaĭ laih Ñu mơ̆ng ƀing djai, ih hmâo bơng ai pơtlaih. Hmâo bơng ai pơtlaih mơ̆ng anŭn yơh, mơ̆ng pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua, hăng čơkă tŭ Jua Adai Ñu brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah amăng hră Bruă Kơnuă črăn 2, mơ̆ng glông 32 truh pơ 36, hmâo laĭ tui anai: Yêsu Khua, Pô Yêsu anŭn, Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu, brơi dŏ gah hnuă Ama Adai. Tui anŭn yơh nô, dŏ gah hnuă či laĭ Ñu ngă Khua. Kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, Ñu tuh trŭn brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ơ sang anŏ Israel, krăn bĕ, Pô Yêsu Khua gih pŏng laih ƀơi kơyâo bơrơkal, pŏng pơdjai laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Khua Yang Adai pơhơdip glaĭ laih Ñu, hăng pơpŭ Ñu jing Khua, jing Pô Kristô. Pô Kristô či laĭ Pô Khua Yang Adai čah brơi ia jâo pơdŏ Ñu jing Pô pơtlaih. Anŭn yơh, ta rơkâo tŭ Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ ngă Khua ta. Kar hăng tơlơi ơi Tôma hmâo laĭ laih: Ơ Khua Adai, ơ Khua Yang Adai kâo. Tơlơi anai anŭn, anai anŭn mơguah anai anŭn, mơguah mơ̆ng ưm tăm anŭn, lơ̆m dŏ mŏt anŭn. Samơ̆ truh pơklăm, Yêsu Khua amra pơƀuh pơrơđah brơi kơ ƀing juăt tui Ñu. Hăng Ñu amra laĭ rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Laih anŭn Ñu bluh jua Ñu kơ ƀing gơñu. Hăng Ñu laĭ: Čơkă tŭ bĕ Jua Adai. Hăng Ñu jao bruă brơi kơ ƀing ta. Amăng Jua Adai anŭn yơh, Ñu laĭ: Kar hăng Ama pơđar laih Kâo amăng Jua Adai, Kâo pơđar laih gih mơ̆n amăng Jua Adai. Jua Adai mă bruă hrŏm hăng ta nanao. Anŭn yơh tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua pơtruh brơi kơ ƀing ta nanao, lơ̆m ƀing ta đaŏ gưt hăng tui Yêsu Khua amăng djŏp mơta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hơdip glaĭ mơ̆ng Jua Adai, tui Jua Adai, hăng hơdip tui Jua Adai, amăng Jua Adai, nanao amăng tơlơi hơdip ta. Truh pơ ta dưi kơ lơ̆m ta anŭn tơbiă mơ̆ng lŏn tơnah anai, glaĭ hăng Ama, amăng sang Ama, ƀing ta kơnơ̆ng kơ hơdip mơ̆ng Jua Adai đôč. Ñu pơjuăt brơi kơ ƀing ta mơ̆ng tŏ ta anai mơtam. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta. Kiăng đĭ pơ pơphrâo pran jua.